Welcome to Diski Lovers. Kaizer Chiefs 1, Golden Arrows 0. This is Betway Premiership. Shimba Kaizer Chiefs i khou zwi kona ya ḓiwana i tshi khou kunda ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi thimu ine ya thu ḓiwana i khou koriwa kha mutambo na muthihi wa Betway Premiership. Ṋamusi yo ḓiwana i khou kunda thimu ya Golden Arrows. No vhona hani mutambo? Ndi ngafhi he Golden Arrows ya ḓiwana i khou feila hone? Hone ndi ngafhi Kaizer Chiefs ya ḓiwana i tshi khou zwi kona ya vha na maanḓa u ḓiwana i khou kunda Golden Arrows? Tsho tou thoma ndi nga thoma u khoḓa mugudisi Vho Nabi vha na 5 clean sheet a vha tou ḓiwana vha khou koriwa, ndi mafhungo mahulwane badi. Vho tamba game ṱhanu vha wina game, vha wina game nṋa vha ḓirowa nthihi, zwi amba zwinzhisa hezwo kha mugudisi Vho Nabi, vha na confidence yoṱhe. Ndi tshi tou dzhena vhukati kha mutambo ndi khou kona u vhona uri mugudisi Vho Nabi vho vha na u langa mutambo ubva u tshi thoma u swikela u tshi fhela. Ndi khou dovha nda khoḓa sabu dzavho Vho Nabi, zwi amba zwinzhi, zwi amba uri vho ḓilugisela u nyaga u ḓiwana vha khou vha dzi champion dza Betway Premiership League. Musi ro lavhelesa Kaizer Chiefs ḓuvha ḽa ṋamusi i amba uri mini i tshi khou ya phanḓa ngauri vho ḓiwana vha tshi khou introducer musiwana Flavio da Silva a ḓiwana a tshi khou kora goal yawe yo thoma ṋamusi kha thimu ya Kaizer Chiefs. Vha introducer musiwana Augustine Sirino o ḓiwana a tshi khou assistaho Flavio da Silva. Vha ḓiwana vha khou introducer musiwana Mfundo Vilakazi, vha introducer mutamba murahu Cross, vha dovha vha introducer mutamba vhukati Matlou. Ngo to angaredza sabu dzoṱhe dzo dzhenaho ndi khou vhona ndo vhafha, ndi nga vhafha 10 out of 10. Ndi tshi nga dovha nda amba uri mugudisi Vho Nabi vha na vhuthada ha u sa believer kha musiwana Mfundo Vilakazi, ngori arali vha sedza ori a tshi dzhena Mfundo Vilakazi hovha ndi ene muthu we a ḓa tshentsha mutambo, phasi dzawe dze vha khou dzi ita dzo vha phasi dzo killer, that is why ro kona u wana Chiefs tshi wana tshikoro. Congratulations to mugudisi Vho Nabi kha sabu dzavho dze vha dzi ita, ndi khou pfha ndi khou zwi khoḓa nga maanḓa. Yo feila gai Golden Arrows u ḓiwana i tshi khou kunda ḓuvha ḽa ṋamusi kha uno mutambo? Golden Arrows yo wana zwikhala zwo vhalaho, ya feila u converter, u ḓiwana i khou kuḓanya bola na mambule. Vha tamba phanḓa vha Golden Arrows vha tshi swika tsini na mapala a Kaizer Chiefs vha khou feila dzi shuthini, vha khou feila zwithu zwinzhi, hu khou vhesa na dzi na dzi short passes instead ya uri hu shuthiwe bola. Khamusi ndi tshi lavhelesa thimu ya Kaizer Chiefs i nga saina ngafhi u ḓiwana uri i tshi khou maanḓafhadza tshikwadi itshi? U ya nga ha nṋe ndi tshi sedza thimu ya Kaizer Chiefs ndi khou vhona unga yo lugela i songo tsha engedza ngori hu ḓo u ḓalesa vhatambi zwi vha no u ḓaḓisa khotshara. Ndi khou vhona uri Chiefs yo lugela lune a i continue kha tshikwadi tshine ya vha natsho i ḓo swika kule. Ndi ya believer kha Kaizer Chiefs nga kutambele kwa dzi game ṱhanu dze nda dzi vhona.